kardom kar benglong pini ili tum ka chethan ponaing ke lapen lo film artist ahin la pole chethan ponang film artist along thedung lapen man thedung atum mane kana hok thetan dolo lasi la ke chingpen ke chethan ponang number 1 ke alangli harlong bi phangcho hala harlong bi phangcho te mai ahore si ke man peng ke donai tapen ke theknai talent ke donai abang phulo sitame lakso pier thepen ke alangli abedelo number 2 aman peng ke donai lapen alangli un theknai lapen ason komedi punon stem alangli ke theknai abang phulo denial ingti last tame non hejong lang latame kopi kosono ko pai penone lata alangli chomrong mesi dam dilu lapen ko non patumi temi diga ko alangli social media long langli viral ko anone lapen alangli tado bepi alangli kachi parjam thek nai film artist long ke lapen nong nam che thang plong taso bang thi stem alangli ke so pena jok alangli stem sang tepsi lata alangli ta enjoy lo chili tum lang dam lo pulo tang te film artist long ke lan talent ke donai tum ti bet bang ke thom ke alangli tum sang te enjoy lo lati film artist long koan kana hok ma lapen koan kana hok tim lang am film number 1 lata alangli kachi parjam thek nai halong bi phangcho alangli do bom hot a video lalai li tum lang kon tulo na number 2 lak alangli denial ingti alangli ta kalbi rock pen ke alangli ke paprang na bang phulo alangli ta talent ke do lapen alangli film la hayin stem alangli ke thek na bang phulo lapen man pen ke do na bang phulo lale non lapan le non lang kon thu iglona nomor ke thom lake tado bepi alangli bangso pier thelong do bomhut kache parjan tekang aso video lenon abang chengpon thulona eta inut asahap la alangli tum la bang ke thom actor actress system alangli tum chomrang mele dodun pamena